On supprimera la foi au nom de la lumière, puis on supprimera la lumière. On supprimera l'âme au nom de la raison, puis on supprimera la raison. On supprimera la charité au nom de la justice, puis on supprimera la justice. On supprimera l'amour au nom de la fraternité, puis on supprimera la fraternité. On supprimera l'esprit de vérité au nom de l'esprit critique, puis on supprimera l'esprit critique. On supprimera le sens du mot au nom du sens des mots, puis on supprimera le sens des mots. On supprimera le sublime au nom de l'art, puis on supprimera l'art. On supprimera les écrits au nom des commentaires, puis on supprimera les commentaires. On supprimera le saint au nom du génie, puis on supprimera le génie. On supprimera les hommes du feu au nom des éclairés, puis on supprimera les éclairés. On supprimera l'esprit au nom de la matière, puis on supprimera la matière. Au nom de rien, on supprimera l'homme. On supprimera le nom de l'homme. Il n'y aura plus de nom. Nous y sommes. Vous ne sentez pas tous que vous sentez un peu le sang? Si pour tuer parmi vous un brigand, vous salissez en lui non le crime, mais l'âme. Plus que lui, vous devenez brigand. Et c'est le brigand qui vous aura tué. Si vous laissez tuer sans protester un innocent, un seul innocent, plus un seul d'entre vous n'est innocent. Et vous serez tué sans qu'il n'y ait rien pour protester. Si vous ne sauvez pas les justes, rien ne viendra vous sauver. Si vous ralliez un vaincu, plus que lui, vous serez vaincu. Si vous désespérez des âmes, votre âme sera désespérée. Si vous affamez les esprits, votre esprit sera longue affamé. Vous serez dépouillé si vous songez à dépouiller. Si vous êtes vengeance, une vengeance contre vous a déjà commencé. Si vous faites le mal pour punir le mal, vous devenez le mal. Je vous parle très fort parce qu'effrayant est ce que je vois. Que tous les signes sont rassemblés, qu'un destin me contraint de proclamer d'une folle, terrible, implacable voix ce que je vois. Je voudrais trouver pour vous des mots non truqués, pour que dans l'imminente épouvante, vous soyez tous un peu aidés. Je voudrais éviter que dans le silence abominable, tous vous mouriez. Vous venez tous d'entrer dans l'ère du grand forfait. Vous allez vous trouver devant l'homme assassiné. Votre assassinat vient de commencer. Déjà, sans le savoir, vous êtes tous assassinés. Le dimanche, le citoyen, mécanisé, machinisé, robotisé, capitalifié, fascitifié, défascitifié, stalinisé, hitlérisé, nazifié, démocratisé, socialisé, communisé, réactionnarisé, révolutionnarisé, taylorisé, scatanovisé, militarisé, collectivisé, étatisé, usinifié, unifié, progressivisé, pasteurisé, molotovisé, fordisé. Se réveille un peu moins bêtifié. Ça, mais nom de Dieu, mais j'ai des yeux. Et même j'ai des yeux qui sont mes yeux. Ces yeux, si j'essayais de m'en servir pour regarder. Le dimanche, le citoyen reste un danger. Il se souvient d'avoir entendu dire quelque part « Le dimanche, c'est le jour du Seigneur. » Et chaque dimanche, il fait le Seigneur. Il menace d'aller dans les bois, dans les prés. Et là, terreur, terreur, ce qu'il regarderait existerait. Il menace d'aller prendre des leçons chez les plantes. Et même il peut lui venir l'idée d'aimer un cheval, un oiseau, d'écouter un ruisseau. Le dimanche, il pense qu'il peut prendre un peu de vie pour s'en endimancher. Et même, il pense qu'il peut penser. Un tel crime contre le crime ne peut plus être toléré. Vite, affiché! Tu n'iras pas te promener au champ. Tu n'iras pas rêver. Tu iras voter.